Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv khang John rui hymei theilayna paloupui tuang e. John kalang 3, karian 1 khou rui 8. Pharisimeipu akhat, Jewsmei nunc tuang kapy, kazanc Nicodemus kawmei ganv khat nai khwan e. Zingbangc akhat khou kamei rui Jisu daeng khou guangna, Rabbi, nang hei Ravguangc khou rui guangmei nchamloumeipu akhat re twmei aniw thay e. Kalam thu, Ravguangc kazauh makna, meic ganv khatna sini nang rui sw bammei swnsinmei taanv hei taanv ngam ni tuang hamh e, twna sa the. Jisu rui daw e, Ai rui nang khou kaling siangna samei kiu mi hei e, thow puni puan than dat mak ge thei, kamei Ravguangc guangcdic how ngam ni tu hamh e. Khoutei maansei gandai kanmei ganv khat hei akumhna puan dat nina cho? Kamei kapui bunglungc khou gut datna puan dat nuh dina cho? Twna Nicodemus rui than the. Jisu rui daw the, Ai rui nang khou kaling siangna sa tuang e, dui le Bumaengh rui puan mak ge thei, meic ganv khatna sini Ravguangc guangcdic gut ngam mak ge. Meicpumc khou rui puanhmei tei meicpumc e, Bumaengh khou rui puanhmei tei bumaengh e. Nangniw puan than dat nina de, twna ai rui nang khou samei khou hei angak bam riu. Mpuan hei aliu nini thangc aliu ta re, kakhwan chu e, tiki tabui thangc rui guangna tabui thangc tat kan tu cho, aniw thay mak ge. Bumaengh khou rui puanhmei kiu ni mi hei kum tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nzianmei guay thiu, asei hei Ravguangc ruina aniu khang gaychamv gay kanmei tuang tei aniu khang tiilou e. Hei kiu thu, aniu maansei panty khou hei puan liang kaneimei tuang lam khou dinclou e. Zeipum zanpum puan nimei ngana ti hei pui bunglung khou bu sakiu bamlou e sa e. Aniu rana kakhan zauc khou, mata khatna lungclou nimei panty khang sini bu sakiu pui bunglung khou hei bamlou e sa e. Tiki aniu taw tingsaengzaeng lung nimei panty, kathanhmei ganv nimei panty khang kasiamhmei ganv khou, aniu panty khou hei tingmik azuh, khwang ganv azuh, tingkum azuh lana cho, aniu panty khou hei kasiamh sui khang nai e. Nang puan than dat nina de, nang puan than nina de, tingkauh kandih guang ni, how nimei guay puan than nina de, aniu luzam na swan the. Nang puan than dat nina de, nang puan than dat nina de, na aniu guay rui kum swan e. Tingkauh guangcdic how nimei kaguay ruina nang puan than dat nina de twna swan e. Heikumna taw hei puan than datmei tuang hei tabui tuang lam khou cho tu thei, Bumaengh khou puan than datmei tuang, nzianmei Ravguangc khou puan than datmei tuang lam khou e. Heikumna aniu guay ruina puan than datmei kaganv khou hei tabui thiak sw kan cho? Puan than datmei twmei khou duilupmei tei e. Duiluplouna aniu tei hei dui khou khatni karizam thau khou aniu tei hei luplou e. Karizam thau tei aniu khou teiloumei tei ruina, khatni duiluploumei tei ruina dinhmei kiu thu aniu hei Ravguangc nac nunc, aniu bumaengh hei tingsaengzaeng ringmei khang kadahlou tuang the, kapahlou tuang the. Thut maan datlak nimei seal muk rui Bumaengh Nthanmei tei rui aniu khou hei madatlou tuang the. Nang hei Ravguangc nac nunc the de twna aniu duilupmei nungc tei ruina Jisu aniu khang de the twna dincloupui tuang the. Pope Francis ruina aniu Catholicmei kaguay ta hei duilupi tingmik ta ningtowna nang tuang feast day kumna ngai o twna aniu guay ta hei lungthaumei tuang lam salou e. Tabui cho tiki duilupmei nungc tei ruina aniu ta hei reyliangmei swna Jisu ta hei aniu panty khou laalou the. Kumna khwan sini aniu puan than datmei hei duilupmei na rui ramh mak ge. Aniu panty chaengluan khou hei kaganv kathuicna khou puan than dat dat bam khang the. Sacrament gay kanmei tuang sacrament azuh nai the. Nuanc dawmei tuang sacrament azuh nai the. Hei na ramh makmei aniu khang hei phuamling ruina tiilou bammei kaipat dai liangmei Jisu Khrista kamei kahak Eucharist khou tiilou the. Kumna aniu guay ruina gaychamv Bible pana katuang latkaeng pana ringhmei tuang latkaeng tei pana lwm bam khang, tingmik pum tuang aniu tuang ravsuai khou, aniu taanv khou, aniu sasuanmei kaguay khou lungthaumei tuang latsana Khrista zanc khou chana puna swmei ruprian swmei kaguay hei neihlana bam khang ta Jisu Khrista ruina tei sei kabaipui tuang the. Heikumna Bumaengh Nthanmei ruina puan swna aniu guay khang liu guang e. Tiki aniu rana kakhang kakhang laa nimei ta kakhan laa khang the. Bumaengh Nthanmei rui aniu khang kaganv kathuicna khou katiulou bam e. Ke kachwn kachwn ni the, laa nimei laazihmei twmei ke thiu. Kumna ringhpouc khou sei nai khou, Poubauhmei le, aniu lungning, aniu pumtan ti hei tiipuan thanlou o, nang khou lwmna bam khang aniu kaikhunc ta suaihiamlou o, khatni aniu panty ta tiikatlualou o twna nai khou. Kinglou bammei kaguay khou ringhpouc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.